Dwi 'di bod wrthi yn casglu ychydig mwy o flode i ychwanegu at y dahlias 'ma. A dwi 'di dewis y wine-eyed Jill, dyna 'di'r dahlia yma, a mae'n un o'n hoff dahlias dwi'n 'i dyfu. Cyn i mi fynd at y blode, dwi isio dangos i chi'r ddesgyl dwi'n mynd i ddefnyddio, desgyl syml iawn isel. Ag dyma'r teclyn arall dwi'n mynd i ddefnyddio, y Kenzan ydi hwn. A be' ydi o, ydi pinne bach bras wedi'w gosod mewn plat o fetal, a mae o'n drwm iawn, ac dyma'n union lle ma'r blode yn cael i'w gosod. A'r syniad tu nôl i hyn ydi bo' chi'n gallu trefnu blode mewn desgyl isel fel hyn, a dim ond ychwanegu dŵr ato fo a nwtho gadw y blode yn fyw am gyfnod hirach. I gychwyn y trefniant dwi am orchuddio'r fas yma efo tab glidiog dwbl, a dwi am roi dail crib y ceiliog neu crocosmia drosto fo. A dwi'n mynd i gadw nhw fo'i gilydd efo'r weiren 'ma, a'i droelli yn dyn am y gwair, lle ma' hwn yn mynd syth i ganol y ddesgyl. A wedyn y Kenzan i mewn i'r canol. Dwi'n mynd i roid ychydig bach o ddŵr arno fo rŵan hefyd. A chydig o ddŵr rownd yr ymyl hefyd i'r dail. Nesa dwi rhoi mwy o ddail crocosmia, rhai chydig yn dalach tro 'ma. A chydig o miscanthus, pob dim yn cael ei ddal i fyny gan y Kenzan. A rŵan am y blode. Dwi'n mynd i ddechrau efo'r dahlias. Nesa dwi roi chydig o heuchera a'r blode bach 'ma yn rhoi diddordeb i'r llygid. A dwi wrth 'ym modd efo blode delicate daucus 'ma. A ma'r milddail 'ma yn codi lliw gole'r dahlias. Dwi hefyd yn ychwanegu phlox unflwydd, briweg neu'r sedum piws a gwyddfyd. Ac ma'r amaranthus 'ma'n cyferbynnu uchder y trefniant yma wrth fynd am 'i lawr. A dwi'n gorffen drw roid y gweirie 'ma i mewn achos ma' nw'n creu chydig o uchder, ond heb fod yn drwm, ma' nw'n cadw'r trefniant yn ysgafn iawn. A dyna ni, trefniant yn llawn o flode'r Ha yn cynnwys y dahlias bendigedig yma. A wrach fedrwch chi wneud rhywbeth tebyg yn defnyddio beth sy'n edrych ar 'i ore yn 'ych gerddi chi.